ithumli ngatangkhamiya kala huikhamiya Jishu Khristawui mingli, nathum saikorali ringkhalui zimikshowui ringkaphā salam hāngchiphunda leiya. Vareshinao ithumbingwui vangva aruihon atam hi wuk khanangmeikap kaja atam ngasāda leiya. Khiwuivang khala chilakha, ithum church li vāda ngarumsak maleikapai atam khangasāwui vang eina wuk khananglāka. Ithumwui shitkasangli sheishi ngasakta leiya. Ithumwui seihā kasālila ngachansang ngasakta leiya. Kha ithum church makāsālala, ithum yarui ashangva kaziplakha ngarumsak maleipaisālala, thang kachida manglāwui kashak kazā chi mizāchingda leikha, ithumna nganingshapra. Ithumna ngasungshapra. Makaphā, makhayā, kasui kharā chitharan ithumna nganingshapra kaji hi shitsangchaowa. Family devotion, personal devotion kakhui hi khamataiyana. Kala leiphalungki kaji, mi akhana sāphalungki kaji ot ngarut, ot mangālāka. Leikashibing, ithum saikora Varivarāli thukmeida seihā kasā atam rāshung kahaina. Kha Vareshinao ithumbingna seihā kasā hi khikhala da theishin kakhui phap katā maleila, seihā sāphaphā kaji Vareshinaola kachungkhala leipapama. Seihā kasā hi khikhala, khiwuivang ithum seihā kasā khala? Seihā kasā hiya Varivarāli khararchan kasāna. Seihā kasā hiya Varivarāli na iwui mirin horsangda, na iwui mirin tongtingda, manglā phasā horsangchaoda, iwui mirin hi Varivarā nawui vang sāvaimilu. Na mazangakha ina khikha okathui hili masārarmara. Seihā kasā hiya mikumo ithum morei phunghaoda, morei kaphunga khamakhaowa mikumo sāhaoda, Varivarāwui tharkhamatheng, Varivarāwui kakashung thāda makashungrarthu kajiwui vang eina, ithumwui vang eina krush tungli thimida, ashee ngayitālaga thikhami eina nali ili ngatangmida kahui samphang khangasak, morei pheomida tharkhami chiwui lungli, na ila Jishu Khristawui tharkhamatheng thāda, Khristawui kakashung thāda, kakashunga mirin, khamashunga kathara mirin chi ringkhavaiwui vang, pangshap samphang khavai khutlai akhana. T.L. Moody na hithāda hānga, "A day without prayer is a day without power, and a day without power is a day without blessing." Seihā masāthang zimiksho chiya pangshap makhalei zimikshona. Kala pangshap makhalei zimiksho chiya sokhami makhaleiya zimikshona. Pangshap khaleiya, sokhami samkaphanga mi akha ngasāda na maringda leikhala? Pangshap kachi eina khutlai singlakha, saikhai ngahā singlakha, mili kakatang, mili shaokhavai pangshap chipa chili kahāng maningla, kha pangshap da hāngda khalei hiya okathuiwui evil forces, makaphā makhayā hiyākha leida khalei hiwui lungli matātungkhavai, makongluikhavai, manguikhavai, mayonkhavai, ngasung kashapwui pangshap chili kahāngna. Okathui hili yuikakhui chi pangshap chili kahāngna. Nawui mirin hi kachikathā mi akhawui vang sokhami ngasālākda leila? Nawui mirin hi nawui shimkhur mibingwui vang sokhami ngasālākda leila? Maningthurakha, khiwuivang khala kaji hi ithum machukda, ithumwui seihā kasā hi mamashungthurakha, Kasā Akhava Varivarā Jishu Khristali hamsangda, Varivarā, mashungda seihā kasā ili katamchitheimilu kaji hi ithum seihā sāsa. Vareshinao ithumbingli Paulna Colossians wui Vareshinaobingli kasir kahai kala tamchithei kahai ithumna phaningungsa. Colossians chapter 4 wui verse 2 li, ning khangashar eina ngasoda Vareli ningshida seihā sāchinglu. Ithum Varivarali ningshida, Varivarali masotmida, ning ngasharda ithum seihā sāda leila? Ithumwui seihā kasāli mayonkhavai, manguikhavai ithum ning ngasharda pochingda leila? Morei masākhavai ithum ning ngasharchingda leila kaji hi saikorali khangahān sāngaiya. Seihā kasāwui apongli rumkhavai sāsa. Rimeithuida seihā kasā hiya shitkasangna. Shitkasangli otsak zanga. Varivarali shitsanga da otsak mazangthurakha chi shitkasang maningmana. Kala nana ina otsak eina sāshok sālala shitkasang mazangthurakha chila aremang sāhaipai. James chapter 1 wui verses 6 to 8. Seihā kasā chitharan ana ningkhangamong maleila poranu. Khikhalajila ningkhangamong a chiya masina yirei tara ngaphaoung ngaphaovā khangasak kathāna. Chikathā mina Prohowui eina khikha samphangra da machihānranu. Kaja ningkhami, ningkhani kasā mi china apong kachivali manganingtitrarmana. Ningkhangamong maleilākla Varivarali seihā sālu. Ithum Varivarali seihā sāi, Varivarali poi. Kha ithumwui ningli ningkhangamong leikahaiwui vang eina, ithumwui kapo, ithumwui khangakao chila mungshung khangasakna. Masamphang khararna da iva hithāda hāngngai. Ithum Varivarali seihā kasā chitharan ningkhani sāi. Ina seihā sāmamānda, ina pomamānda, iwui seihā kasā chi ngahānkāmi sāni, ngahānkāmihaoni cha, ungshunghaoni cha, kathā sākachangra. Iwui kapo chi ungshungni cha, iwui mirin chi kathāluira. Choice sāda khaleiwui lungli ithum hi ungshunghaiakha chipa chila sāngailuihao. Hi samphanghaiakha akhapa chila nana samphangngailui. Hithāda mikumo ithumwui lungli ningkhani sāda, hithāda mikumo ithumwui kharing kharakwui lungli pukhangapa ningkhangamong chi leilakha, Varivarali ithumna seihā kasā chitharan, ithumwui shitkasang chiwui lungli Varivarali seihā masākhararwui vang eina ithumwui seihā kasā hi makhuisangmi kapaiya, mangahānkāmi kapaiya seihā sak ngasāhaowaite kaji hi ithum machukkhuiakha, phaningkhuiakha, Varivarali ithum ningkhangamong maleilākla, ithumwui shitkasang hi sāri khangavai thāda ngavaida, ithumwui shitkasang hi sāmathākhuida, Varivarawui mangāli ningtharda ithum mashungmeida pokhavai sāsa. Kakhaneli, ithumna Varivarali shitkasang chiwui lungli, Varivarali khuisang kahaiya mi akha sāda ithum Vareshinaona da ithum okthuiya, ithum ringa. Kha ithumwui seihā kasā mirinli Varivara mazangla seihā kasā mirin ringda khalei mi kachungkha lei. Seihā vāsai, kha Varivara mazang kaji. Church vāvāya, kha Varivara mazang kaji. Khorumda, seihā sāda, Varivarali masot khami mirin chila ithum ringa. Kachi thālala, awui sākhangatha akhana da zatsālala, ithumwui wuklungli, ithumwui mirinli kachangkhat Jishu Khrista chi makhaleiwui vang, kala ithumna Khristali makazangwui vang eina, ithumwui seihā sak, seihā kasāli yonhaowaite, maphung maphārarthuwaite. John chapter 15 wui verses 7 eina 8 li hithāda kapihaida lei. Nathumna ili zangda, iwui tuila nathumli leiakha, nathumna ningkachāng kapopo chi samphangra. Hithāda nathumwui athei tarākha khamathei china ishāvāwui tekhamatei phongshoka, kala iwui sākhangathabingna da theikhui. Nana seihā kasā chitharan, kachangkhatna Varivarāli nawui mirin ngashitsangda, nana ngarānda khalei, nana sāda khalei saikora hi Varivarāwui ming tekmatei khavai kasāna da na sāda leika, maningakha na khalattawui tongkhavai, nawui shimkhur khalattawui benefit tongkhavaiwui vang nana Varivarāli ngakaoda leikhala, Varivarāli poda leikhala? Okathuiwui ningphaning chukkhamaja china nali, nawui kaphaning chukkhamaja khuili phinailaga, manglāwui tekhamatei chi matheingasakrala, masamphangngasakrala, na ringda leikhala? Ili zanglu, chithākha ina nali zangra kho. Na ili zanghaiakha, nana masākathuk masākharar maleimara kho. Kala nawui mirin athei khamathei mirin ngasāra kho kaji hi ithum mamalaisa. Kakathumali, na mashungda morei masālākla seihā sāda leila? James, luida James chapter 4 wui verses 2, 3 li, nathumna ningchānga, kha masamphangmana, chieina mi shaothatngai. Kala nathumna ngamara, kha makhuirarmana, chieina nathumna ngama ngashaowa. Nathumna Vareli makapowui vang ningkachāng chi masamkaphangna. Nathumna polala masamphangmana, khikhalajila ning matharmada nathumwui phasāna ningkachāng mangpoi. Ithumna Varivarāli makapowui vang masamkaphang chimang maningla, ithumna Varivarāli seihā kasā chitharan, ithumwui seihā kasāwui motive chi makhamashungwui vang, ithumwui seihā sak chi makhamashungwui vang eina masamkaphangna. Khiwui vang? Phasāwui ningkachāng mangpoi. Phasāwui ningkachāng chi khi? Kashāng, lan khalei, phasā khamathā, pangshap khalei, pangshap kasing, aming kazat, saikora hi phasāwui ningkachāngna. Kha manglāwui ningkachāng chiya, chāmlala, maleilala, ngazanlala, mangmalala, Varivarā nawui vang i nganingkā kahaina. Varivarā nawui vang i nawui tekhamatei chi iwui mirin hina phongshokda, nana khami iwui mirin hi Proho nawui vang witness sāda i ringngaiya da seihā kasā. Kha kapana ili kashāngmilu, ili themngasakmilu, ili pangshapmilu. Chieina ina okathui hili pangshap leilāk eina, shānglāk eina, ina mibingli sheba sāshapra. Ithum seihā kasā chitharan, manglāna thānmida, manglā eina ithum pokhavai sāsa. Phasāwui ningkachāng mang maningla, Varivarāwui ningkachāng chi khi leikhala da kaji hi machuklaga, na iwui mirin hi Varivarāna kapangkakhuina, nali ili Varivarāna ringkhangasakna, inina okathui hili okthuida khalei hiwui purpose leiya, chi ungshung khavaiwui vang Jishu Khristana ina okathuili kharā hiya, iwui kaphaning sākhavai maningla, kha ili kashirāda ishāvāwui kaphaning sākhavaina da seihā kasā thāda, ithumbingla nali ili okathuili chihorāda ringkhangasak hila, na iwui kaphaning, na iwui ningkachāng chi sākhavai maningla, kha Varivarāwui ningkachāng, Varivarāwui kaphaning chi sākhavaina da ithum Varivarāli misangda mirin hi ringkhavai sāsa. Khanaowali, seihā kasā chitharan na ina samphanga. Ningkhangmong maleila seihā kasā chitharan, Varivarāli Jishu Khristali zangda kapo chitharan, phasāwui ningkachāng mang eina maningla, kha Varivarāwui ningkachāng chi khikhala da, Varivarāwui kaphaning kala awui ningkachāng chi ungli kapo chitharan, nana seihā sāda khalei chi mashoilākla nana samphangra. Luke wui 11 wui 9 to 10 li, chieina nathumli kahāngna, polu mira, phālu samphangra, shaolu shomira, kachiwui vang khala, kaja kapo mi kachivali mira, kaphā mi kachivana samphangra, kala kashao mi chili shomira. Ithum Varivarāli khamashung eina, ning kathar eina seihā sāda ithum posei. Kala nana seihā sāchingda khalei, aja rāshungda mangahānkāmila, masamphangla leisālapaiya. Kha ithum chiwui vang ning mateosei. Give up masāhaisei. Khiwuivang khala, mathāhailākla seihā sāchinglu. Masamphangrangla hina tangda polu. Pray without ceasing. Mathāhailākla ithum Varivarāli seihā sāchingsei. Kala Varivarāwui atam chiya mikumo ithumna matheimanei. Mikumo ithumwui atam eina Varivarāwui atam chi ngateiya. Mikumo ithumna arui arui samphang khavai, arui arui ngahānkāmilu da ithum seihā sāi. Kha Varivarānava awui atam chiya akhama lang sāsāpai. Katharan nikhala matheimanei. Chiwui vang eina shitkasangwui lungli ithum khāngda, shitkasangwui lungli ning sāngazipda, ithum na iwui seihā kasā chi ngahānkāmi khavai, samphang khavai ithum ngakaochingsei. Nawui seihā kasā shāmira, thangkha mathangkhava nali ngahānkāmira. Atam akhali naoshinao akha hina awo akhali vālaga kachān sāi. Awo, khi atamli seihā sāra khala? Phāmeikap kaja, mathāmeikap kaja atam chi katharan khala hāngmilu da ana ngahānei. Awo china nao chili yanglaga hithāda hāngi, ngahānkāi. Iri, na katharan thihaora khala da nawui atam kathi zimiksho china mathei khala da ngahāni chi. Chieina nao china awo chili ngahānkāi. Awo, matheimanei. Katharan i thihaora. Iwui kathi atam chi katharan nikhala matheimanei. Awo china nao chili hānge. Chiwui vang eina na ringda leilakha, mathiranglakha seihā sāchinglu. Chiwui vang eina ithum ringda leilakha Varivarāli ithum thukmeida ithum seihā sāda ithum ringkhavai sāsersei kaji hi shilāk eina, ngazanlāk sālala, makashunglāk sālala, Prohowui tui hi eina nathum saikorali kakatomnei, nathum shākhuida sokhami sāranu. Amen.